Sound check. Sound check.
Diyos marahay na hapon po sa Indugabos, mga tugang, pagirumdom sa mga devoto ni San Judas Tadeo sa paglaog sa simbahan, asin sa pag-atendir kan banal na misa. Paki-off o ilaag tabi sa silent mode ang sa indong mga cellphone. Likayan ang paggamit ng cellphone, pag-picture o pag-text kung bako man importante, urog na sa laog kan Santa Misa. Mantineron tatabi ang solemnidad, asin kabanalan kan simbahan, asin urog na ang selebrasyon ng Santa Misa. Diyos mabalos po. Matindog po ang gabos for our novena to Saint Padre Pio. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Beloved Saint Pio Pietrelcina, you had the signs of the passion of our Lord Jesus Christ on your body. You carried this stigma for everyone, enduring both the physical and mental sufferings that racked your soul and body in a continual sacrifice. We beg you to pray for us, so that we will be able to accept both the little and the larger crosses we too must bear during our life on earth, and to offer these sufferings to God, assuring us a place with Him in eternal life. Please kneel for the efficacious novena to the Sacred Heart of Jesus. O my Jesus, you have said, truly I say to you, ask and it will be given you, seek and you will find, knock and it will be opened to you. Behold, I knock, I seek and ask for the grace of. Our Father in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Sacred Heart of Jesus. I place all my trust in you. O my Jesus, you have said, truly I say to you, if you ask anything of the Father in my name, He will give it to you. Behold, in your name I ask the Father for the grace of. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Sacred Heart of Jesus. I place all my trust in you. O my Jesus, you have said, truly I say to you, heaven and earth will pass away, but my words will not pass away. Encouraged by your infallible words, I now ask for the grace of. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Sacred Heart of Jesus. I place all my trust in you.
O Sacred Heart of Jesus, for whom it is impossible not to have compassion on the afflicted, have pity on us poor sinners, and grant us the grace which we ask of you, through the sorrowful and immaculate heart of Mary, your tender mother and ours too. Altogether, hail, Holy Queen, Mother of Mercy, hail our life, our sweetness, and our hope. To you do we cry, poor banished children of Eve. To you do we send up our sighs, mourning and weeping in this valley of tears. Turn then, most gracious Advocate, your eyes of mercy towards us, and after this our exile, show unto us the blessed fruit of your womb, Jesus. O clement, O loving, O sweet Virgin Mary, Saint Joseph, foster father of Jesus, Pray for us. prayer through the intercession of Saint Pio of Pietrelcina. Dear God, you generously blessed your servant, Saint Pio of Pietrelcina, with the gifts of the Spirit. You marked his body with the 5 wounds of Christ crucified as a powerful witness to the saving passion and death of your Son. Endowed with the gift of discernment, Saint Pio labored endlessly in the confessional for the salvation of souls. With reverence and intense devotion in the celebration of the Mass, he invited countless men and women to a greater union with Jesus Christ in the sacrament of the Holy Eucharist. Through the intercession of Saint Pio Pietrelcina, I confidently beseech you to grant me the grace of. State your request. Amen. Please rise. Let us pray. O God, you gave Saint Pio of Pietrelcina, Capuchin priest, the great privilege of participating in a unique way in the passion of your Son. Grant me through his intercession the grace of, which I ardently desire, and above all, grant me the grace of living in conformity with the death of Jesus to arrive at the glory of the resurrection. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Prayer of Saint John Paul II to Saint Pio. Teach us also, we pray, humility of heart, so that we may be among the humble, to whom the Father in the Gospel promised to reveal the mysteries of his kingdom. Obtain for us the eyes of faith that will help us recognize in the poor and suffering the very face of Jesus. Support us in our hours of trouble and trial, and should we fall, let us experience the joy of the sacrament of forgiveness. Teach us the tender devotion to Mary, Mother of Jesus, and our Mother. Accompany us on earthly pilgrimage toward the blessed homeland, where we too hope to arrive to contemplate forever the glory of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Please kneel for the litany. Stay with me, Lord, for it is necessary to have you present so that I do not forget you. You know how easily I abandon you. Stay with me, Lord, because I am weak and I need your strength that I may not fall so often. Stay with me, Lord, for you are my life, and without you I am without meaning and hope. Stay with me, Lord, for you are my light, and without you I am in darkness. Stay with me, Lord, to show me your will. Stay with me, Lord, so that I can hear your voice and follow you. Stay with me, Lord, for I desire to love you evermore and to be in your company always. Stay with me, Lord, if you wish me to be always faithful to you. Stay with me, Lord, for as poor as my soul is, I wish it to be a place of consolation for you, a dwelling of your love.
Stay with me, Lord, for it is getting late. The days are coming to a close and life is passing. Death, judgment, and eternity are drawing near. It is necessary to renew my strength, so I will not stop along the way, and for that I need you. It is getting late and death approaches. I fear the darkness, the temptations, the dryness, the cross, and the sorrows. Oh, how I need you, my Jesus, in this night of exile. Stay with me, Lord, because in the darkness of this life, with all its dangers, I need you. Help us to recognize you as your disciples did at the breaking of the bread, so that the Eucharistic communion be the light which disperses the darkness, the power which sustains me, the unique joy of my heart. Stay with me, Jesus, because at the hour of my death, I want to be one with you, and if not by communion, at least by your grace and love. Stay with me, Jesus. I do not ask for divine consolations because I do not deserve them, but I only ask for the gift of your presence. Oh yes, I ask this of you. Stay with me, Lord, for I seek you alone, your love, your grace, your will, your heart, your spirit, because I love you and I ask for no other reward but to love you more and more with a strong and active love. Grant that I may love you with all my heart while on earth, so that I can continue to love you perfectly throughout all eternity. Dear Jesus, Amen. May the Lord, through the intercession of Saint Padre Pio, bless us, protect us from all evil, and bring us to everlasting life. Amen. Ipamibi na po niya to ang oratio imperata. Pamibi laban sa bagyo, asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpapasalamat. Huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan samong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunongan na nag-aantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Dai kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Dai mi nasabotan asin nautob an sa imong kabutan na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit uli kan sa mong mga salanggibo. Asin ngunya namamatean mi na an padusang balik kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban. Huli ka ini naglalawig ang tig-initan. Nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ika mamomoton na Ama. Sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami ang samong mga namomotan asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Nuestra Señora de Salvación. Ipamiibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamiibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamiibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamiibi mo kami. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Matukaw po ang gabos. Sa satuya pong mga pamibi, isabay man niya to ang mga minasunod na intensyon. For the 68th birthday of Francisco Alarte, Dolot kan Olanyo family. Pasasalamat dolot ni Mr. and Mrs. Jaime Sabalboro and family. Mr. and Mrs. Salvador Gonzalez VI and family. For Aliven family, dolot ni Sahara May Aliven. Pasasalamat dolot ni Ning.
for successfully finish the 2-day board exam. Dulot ni Ana Isabel Echeluce and family. Pasasalamat, dulot man ni Ryan Janet Crisologo. Mga special na intensyon for guidance and success in my upcoming board exam this October 9 and 10, 2025. Dulot ni Maria Tricia Benitez. To pass the RTLE on December 2025. Dulot ni Sahara May Aliven. For financial blessings. Dulot ni Sarong Anonymous. For total healing of Mark Joshua Chato. Dulot ni Ning. To pass the Registered Fisheries Technology and CSC. Dulot ni Claros B. Armando. Para sa kapahingaloan kan mga minasunod na kalag, ki Zenaida Jose Sr., dulot kan Macandog family, ki Charles Nico, dulot kan Castelo family, ki Catalina, dulot kan Barameda family, ki Teopista, dulot kan Nanyos family, Carlo Guillermo, dulot kan Alaurin family, ki Luis, dulot kan Olaguera family, death anniversary of Fidela, dulot ni Teresita Babasa, ki Francisca and Felicissimo, dulot ni Beth Banwa, sa kalag ni Inezita, dulot kan Noseliado family, ki Juanito Concepcion Imelda, dulot ni Vilma V. Bersabe, for all souls, dulot ni Ning, para ki Enrico, dulot ni Carlos E. Rosana, asin para sa kalag ni Luz, Rogelio, and for all souls, dulot ni Sarong Anonymous. Banwaan ni Diyos, matindog na po ang gabos sa pagpuon kan banal na misa. Nagkakatiripon kita sa ngaran ka Ama, asin ka na, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristong kagurang nanta, ang pagkamot kan Diyos, asin pakisumaro kan Espiritu Santo, mapasa into kabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang, sa dakulang kapakumbabaan, akon tan sa tong makasaklan, tangani magkanig o kitang magselebrar, kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tukang, kanagkasala ko nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangadya ako kay Santa Maria, dahanay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tukang, na ako'y pamibi sa kagurangan ng Diyos. Mayrak manlugod sa tuan Diyos na makakamhan, asin pakapatawadan sa itong makasalan. Garon kita sa buhay na daing kasag koran. Amen.
Mamibi kita, Diyos na makakamhan sa paman, na sa dakula mong karahayan, na labi pa sa mga mirito, asin kamautan, kan mga nag-aarang, pabuluson mo sa muan sa imong pagkaherak, tangan patawadon mo ang natatakutan, kan konsensya, asin itaw mo ang dai mahagad nin pamibi. Uli kay Kristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kay ba mong nabubuhay asin nagahadi, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan, kan mga panahonan. Amen. Himateon po niya to, an enot na babasaho. Ginono sa libro ni Propeta Joel. Pagbado kamo ning magaspang, asin pagtangis kamo, mga padi. Pagharaya kamo, mga paralingkod sa altar. Madya, magkaturog kamo na nakagubing nin magaspang, mga ministro nin sa kuyang Diyos. Huli ta hinali sa harong nin sa indong Diyos, ang dulot na kakanon, asin inumon. Ipagbuot ang pag-ayuno, mag-apod nin sarong pagtiripon. Tipunan nindo ang mga kamagurangnan, asin ang gabos na nagierok sa daga, digdi sa harong nin kagurangnan na sa indong Diyos. Asin pag-arang kamo sa kagurangnan. Herak man sa to pag-abot kan aldaw, huli taharanina an aldaw nin kagurangnan, asin madatong iyan siring sa pangratak na hale sa makakamhan. Patanugan nindo ang trumpeta sa Sion, pagkurahaw kamo diyan sa sakuyang banal na bukid. Pagtakigan lugod, ang gabos na nag-ierok sa daga. Hulita, nagdadangadang an aldaw nin kagurangnan. Iyo, haranina, aldaw na madiklom, asin marumirom. Aldaw na mapanganuron, asin malumlom. Siring sa kaagahon, maglalakop sa kabukidan, ang sarong banwaan na dakula, asin makusog. Daipang nahiling nakabaing sa inda, kan mga nakaaging panahon. Minsan sa mga maabot na mga taon, magkagurang man. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. An kinaban, huhukumanin kagurangnan sa katanosan. An kinaban, huhukumanin kagurangnan sa katanosan. Pag-uumawon ta ka kagurangnan sa bilog kong puso. Ibabareta ko ang gabus mong gibong ngangalasan. Mag-uugma asin magmumuraway ako sa saimo. Uumawon ko ang sa imo ngaran, uurog kahalangkaw. An kinaban, huhukumanin kagurangnan sa katanosan. Sinagwi mo ang mga banwaan, linaglag ang mga tampalasan. Pinara mo ang sa indangaran sagkod paman. Ang mga banwaan nagkahurulog sa kutkot na sa indang kinalot. Sa ikot, nagibuninda nalitag ang sa indang mga bitis. An kinaban, huhukumanin kagurangnan sa katanosan. An kagurangnan, magdadanay sa iyang trono, sagkod lamang. Andam an sa iyang tutukawan sa paghukom. Asinuhukuman niya ang kinaban sa katanosan. Huhukuman niya ang katawuhan sa katotoohan. An kinaban, huhukumanin kagurangnan sa katanosan. An pagrokyaw kan banal na ebanghelyo.
sa imong espiritu. To susog kisandukas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Kan si Jesus nagpapaluwas ng demonyo, ang mga tao nagngalas, alagad nagkapira sa inda nagsabi, nagpapaluwas kan mga demonyo sa bagsik ni Beelzebub. Pun kan mga demonyo, aniba sa pagtukso sa iya, nagahagad ni tanda hali sa langit. Aram ni Jesus ang nasa isip ninda, kaya sinabihan, an kahadean na baranga, marorumpag, ang pamilya na nagiiriwal, magagaba. Kaya kung si Satanas, baranga, paano makakapagdanay ang sa iyang kahadean? Ulita ka mo nagsasabi na ang mga demonyo sa kuyang pinapaluwas sa bagsik ni Beelzebub. Ngunyan, kung ang mga demonyo sa kuyang pinapaluwas sa bagsik ni Beelzebub, sa kiisay nakabagsikan, nagpapaliwas sa mga demonyo, an sa indong makatuod. Kaya sindaman sana, an sa indong mga hukom. Lagad, kung ang mga demonyo sa kuyang pinapaluwas sa bagsikan kapangyarihan ng Diyos, tanda na ang kahadean ng Diyos, dominatong na sa indo. Kung an harong binabantayan, nin sarong tawong makusog, asin sangkap sa armas, sa gabos na matiwasay. Alagad, kung sa lakaton asin madaog, nin saro sa orog na makusog, kukuhaon ang armas, sa iyang sinasarigan, pagkatapos babarangaon ang mga sinamsam. Ang bako kong kaapil, kalaban ko, anday nagtitipon, sa kaibahan ko, nagwawarak, ang marumpot na spirito, kung pinapaluwas sa sarong tao, nalakaw sa mga alang na lugar, mahanap nin mapapangingaloan, alagadaing nakukuha. Dangan minasabi, mabalik ako sa harong na pinagpaluwasan ako sa ko. Pagbalik, nahiling na ang harong, sinigidan asin pinakarhay. Dangan minakuanin 7 espiritu na mas maraot pa sa iya, asin manaerok duman. Kayang katapusan kan siring na tao, mas maraot kesa kapinunan. An maray na bareta akan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Maray nahapon po sa indugabos mga tugang. Sa ating pong Ebanghelyo po ngayon, narinig po natin na si Jesus ay para po bagang pinaparatangan ng mga tao na parang siya po'y sinaniban o kaya, kumbaga, he was been influenced by the devil. Kung ngunit po mga kapatid, kung ating pong titignan, karapat dapat po ba kaya that Jesus would have that accusation coming from the people? O kaya, na ginawa po ba kaya talaga ni Jesus, yaong siya po bagay na impluensyahan ng demonyo o ng masamang espiritu? Hindi po. Why? In Jesus' ministry, Jesus did His mission na hindi po yun galing kay Beelzebul. Hindi po yun galing sa demonyo. Bagkus, ang kanyang misyon ay ginawa niya galing sa Diyos. Kung kaya, Jesus was not been influenced by the devil. Ngunit po mga kapatid, bakit po kaya ganon yaong kaisipan ng mga tao sa Kanya? Bakit? Dahil po, nakaugat na po sa kanilang puso ang kasinungalingan, ang yaong pagiging mainggitin, o kaya the deceit and envy. Yaon yung naandyo na po sa kanilang puso. Nakaugat na po yun. Ngunit, ang tanong po doon, sino nga po ba kaya ang nagtanim ng binhi o kaya the seed of that evilness sa kanilang puso? The seed of deceit and evil. Wala pong iba kundi si Beelzebul mismo.
o kaya siya po yaong prinsipe ng mga demonyo. He himself planted it into the people who accused Jesus. Kaya, in reality, sino po yaong naimpluwensyahan ng demonyo? Yung mga taong nag-akusa kay Jesus. Why? Because sa kanilang sarili, feeling po nila, sila yung matino, sila yung mabuti, sila yung pinaka. But then, hindi nila natanggap yung mabuting ginawa ni Jesus. Yun yung pinakang ugat po nito, kung bakit ganun yung reaksyon nila kay Jesus. Kumbaga, insecure sila. Inggit na inggit kay Jesus. Kung kaya, ganun na lamang yung paratang kay Jesus, that Jesus was being influenced by the devil. Ngunit po mga kapatid, kung ating pong titignan, sa ating ebanghelyo ngayon, ano yaong pinapaalala sa atin unang-una ni Jesus? My dear brothers and sisters, we are being reminded that we must strongly guard our hearts. Gabayan o kaya bantayan po natin ang ating mga puso. We must be vigilant not to allow deceit, envy, pride, or any other negative emotions to take root with us. Bakit? Yan po ang pinakang binhi o kaya that's the seed of the devil. Yan yung kanyang itinatanim sa puso ng bawat tao. Yung pagkainggit, yaong kasinungalingan, yaong pagiging masyadong mataas, at lalong-lalo na kapag punong-puno na ng kadiliman ng puso, yaong negative thoughts. Kaya nga po ba, di ba, kapag ang puso po natin ay rooted na sa kasalanan at naandyan na yaan, kahit po maganda na yung ginagawa ng ating kapatid, ng ating kapamilya, o kaya ng ating kaibigan, wala po tayong ibang nakikita, kundi negative. Kung minsan, hindi nga po natin na-appreciate yung ginagawa sa atin ng ating mga magulang. Hindi nga po natin na-appreciate yung ginagawa sa atin ng ating mga, kumbaga, minamahal, ng ating asawa o ng inyong asawa, o kaya hindi na-appreciate man lang minsan ng ibang magulang yung simpleng ginagawa rin ng anak. Why? Because their heart is already in darkness. Punong-puno na po ng kasamaan. Punong-puno na po ng kadiliman. And that's also the heart of those people who accuse Jesus. Bakit? Napuno at nabalot na po sila ng kasamaan. Kung kaya po mga kapatid, ngayon pong araw na ito, we are being challenged to have this positive thoughts na naway lagi po tayong naandyan kasama si Jesus. That every time na kung ano mang ginagawa po natin sa ating buhay, naway si Jesus ang unahin po natin. So that the temptation, the evil one, the devil, cannot resist. Kumbaga, hindi po tayo basta-basta maimpluwensyahan. Kung kaya po mga kapatid, if we walk with Jesus in our lives, ano po yung nasa puso po natin? Ano po yung nasa isipan po natin? It's always godly. It's always positive. Kung kaya, kung alam po natin na ang demonyo ay siya'y, kumbagay, hindi magbibigay sa atin ng mabuting buhay, bakit sasabay po tayo sa Kanya? You know, the devil or the evil one will lead us into a miserable life and even to destruction. Minsan, totoo, habang nabubuhay po tayo, ngayong buhay pa po tayo, naandyan niya ang mga deception ng demonyo. Akala po natin, okay. Kanya nga, sa mundong ito, marami po yung pinapakita po sa ating attractive. Marami pong pinapakita po sa atin na akala natin okay.
at naandyan yung temptation, the devil would tell us, sasabihin nila sa atin, maganda yan, ipagpatuloy mo. That's why our heart is divided. Alin kaya ang susundin ko? Ito o ito? Sapagkat minsan, parehas po nagsasalita. Jesus is telling us, the Spirit is telling us to do this one because this one is good, but then we are most even been tempted by the devil. That's why sinusunod po natin ito. Kaya sasabihin natin, okay. And even the glittering things in the world, yun po yung nangyayari po sa atin. Sinusunod po natin yaong kinang ng mundong ito. Kinang ng salapi, kinang ng kayamanan. Kanya nga ngayon, aware po tayo, bakit nagkakagulo ang ating bansa. Why? Because of the temptation of the devil. Yung kasamaan. Kaya feeling ng iba, okay na. Binigyan lang ng ganito, ay mabuting tao yaan. Pero hindi natin alam kung saan galing po yun. We thought that it was good, but then no. That way of helping sometimes would even lead us to destruction. And now, it is happening in our country, not only in our province. Because of selfishness, because of kasinungalingan, because of kainggitan, because of pride, kaya yun po yung nangyayari po sa atin. So my brothers and sisters, that is why we must be discerning. The devil can be at work even in the smallest compromises, quietly enticing us without us realizing it. So papaano po kaya po tayo mag-discern? Lalong-lalo na sa mga deception ng demonyo. My brothers and sisters, by drawing closer to Jesus, dapat maging mas malapit po tayo sa panahon ngayon kay Jesus. Kailangan din po natin, kung bagang isabuhay at ang ating puso't ginagawa ay nakaugat sa turo at mga salita ni Jesus. At ang huli, and we must never walk away from His loving presence. Only then we can clearly recognize the subtle traps of the enemy. The same enemy who tirelessly tries to separate us from the unfailing love of Jesus. So, my dear brothers and sisters, let us firmly, therefore, align ourselves with Jesus and refuse to compromise with anything that is evil or pleasing to Him, no matter how tempting it may appear, because sooner or later, the devil's bait, ang pain ng demonyo, will only bring us unto unfathomable pain and spiritual ruin. Kaya po mga kapatid, we still have time. We have seen already what is happening in our country. Not only in our country, almost around the world. We have seen already what is happening in our environment. Kaysa po itong paalala po sa atin ngayon. Tayo po naway gawin natin sa mundong ito kung ano ang tamang turo ng Diyos for us. And we must always remember na kung ano po meron po tayo sa mundong ito, all those shining treasures here on earth is not ours. Tayo lamang po ay tagapangalaga ng mga bagay na yaan. So let us pray that we must not be tempted by these things in our lives. Please, awiton po niya to, an awit sa pagdulot.
Magpamibi ka mga tugang tanganingan sa kwasinan sa indong atang. Magkanigong ako nin Dios amag makakamhan. Ako on manlugod kan kagurangnanan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurang na namimibi kami, akuan mga sakrifisyong tinugdas, kan sa imo mga tugon, asin huli kan mga banal na misteryo, na samong siniselebrar, susuk sa katungdan nin tamang paglingkod, magkanigong utuba, an pagpabanal kan pagtubos mo sa mo, huli ki Kristo na samong kagurangnan, Amen. an kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu, itaas an mga puso, initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos si nakakaligtas na dani asin minsan sa en. Magpasalamat kami sa imo, banal na Ama, huli ka na mumutan mong aking Seso Kristo. An sa imong tataramon, na ginibo mo kan gabos. Sinugo mong paraligtas asin para tubos para sa mo, na nilaman sa bagsikan Espiritu Santo, asin namundag sa Birhen. Sa pagutob kan sa imong kabutan, asin sa pagtipon para sa mo, sa imo nin banal na banwaan, nagdupa siya kan pinapasakitan, tanganing daugunan kagadanan, asin ipahayag ang pagkabuhay liwat. Kaya kaiba kan mga angheles, asin kan kabos na santos, nagaharubay kami kan sa imong kamurawayan, sarong tingog na nagsasabi. Kagurangnan kananggadan banal, burabot nin kabos na kabanalan, kaya ning mga atang namimibi kami, babanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing paras sa mo, maginhawak asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugaran niyang buot, pinasaluiban sagod sa pasyon, nagkuha siya nin tinapay asin pagpasalamat, binaak ini, asin itinaw saya mga disipulos nan sabi, mag-ako kamo gabos, asin magkakan kaini. Kainian sa kuyang hawak, na idudulot para sa indo. Siring man pagkapamanggi pagkuha niya manin kalis, asin kiraray pagpasalamat sa imo. Itinaw sa iyo mga disipulos nan sabi, mag-ako kamo gabos, asin mag-inom kaini. Taynian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuluson para sa indo, asin para sa dakol, para sa pagpatawad kan makasalan. Ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagarumdum kan siyang pagkagada na sin pagkabuhay liwat,
Nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na magatubang asin makapaglingkod sa imo. Asin nakikimahera kami nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo. Pagkasaroon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan an sa imong simbahan na nakakalakop sa bilog na kinaban. Kaning malubos mo siya sa pagkamuot. Kaibakan sa mong Papa si Francisco, si Leon, kan sa mong obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa iyong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Lalong-lalo na makalag na nakalista sa Salt Mass Association, asin an makalag na sa muyang ipinapamibingon yan, asin ang gabos na magatan. Dangan ako asinda sa liwanag, kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos na mimibi kami. Tanganing kayo ba ni Santa Maria, Birhen ay nakan Diyos, ni San Jose na siyang mabinio na esposo. Kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, na kayto pa nagpagayagaya sa imo. Magkanigong maging keras kan buhay na dahing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siringman. Huli sa aki imong, Seso Kristo. Huli sa iya asin kaiban niya asin sa isa mo Diyos samang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon asin pinatuod kan Diyos na nakaugalian na ngas kitang magsabi. Ama niya mo, nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga nin siring sa langit. Ang sa mong kakanon sa aroaldaw, itao mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hare kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangan. Warasan sa mga aldaw niya mo ang katoninongan, tangaling kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Hulita sa imo ang kahadean asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristong kagurangnan ni ka na nagsabi sa imong mga apostoles, katoninungan iwinawalat ko sa indo, an sa kong katoninungan itinatao ko sa indo. Hari pagilngan sa mong makasalan kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigo na siya mapatuninong asin magkaboronyog, susug sa imong kabutan. Ika na bubuhay asin nagahadi sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninungan kan kagurangnan, danay na mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Maghirirasan po kita kan katuninungan ni Kristo.
ang kordero kan Dios, uya ang nagpapara kan makasalan kan kinaban. Paladan kita mga inapod sa pagpamanggikan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mauumaya. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamotnin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, ang daing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa god paman sa kaibahan mo. Amen. Mamibi kita. Diyos na makakamhan, warasan na kami,
mahimahaan, asin mabasok, kan mga sakramentong inako, sakod na kami maginsiring sa samong pakinabangan, huli ki Kristo, na samong kagurangan. Amen. An kagurangan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Asin bendisyonan kamo kan Diyos na makakamhan, anama asin na kipatan Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang bala na selebrasyon, lakaw, asin iras ang pagkamuot kan Diyos. Salamat sa Diyos.